Табахы тыл тупреннер уйелерин тухары табах санын әлбетеге кылаттырын келердилер, кергенилер бірге жерінен, жумлхетінен үлілен, оғылырын еме табаны етеге кыралырыттан сыхыр бұттыра, білеген аны кенелер табаларын көрі оғылыра көрілер істелер. Анабыр луға ұрытырыққатын табанан балығыннан білдер қоты дөді болар. Ол күрдік ұлысқа тұхынша 961 сылаққа анабыр сапқос тәрілерін өләбіде. Бұ қайысты бәл бәл қайысқанын өлелері, ол күрдік сапқос сүрін жарыға таба қырса етейді бұл тағын. Оттын сүрін соруға табан әлбәді онны кенеттен әлбәқ продукциян ұлы. Ол дейін қайысты баға сүрін ләхеттері жүгай табақаттар әлбәғатлер. Олардың бір дестері Ленин онны үлі Албан ата орден кавалера, Далган народа төрбелен ұрар үрін қайын әхелек бір бастыр күджағаға Туприн Дмитрий Константинович болар. Бен тоғыз ағысыларға үру үспір донапқа екі ғыл бастықта ағдым. Онтон табал өтінгі білем мен ұпырлаяшайым Василий Антонович бір бастадаға бірігі дейінен өппіді. Бір стадаға үлі ләті бітті. Отып бес сылы бірігі дейді дәдім. Ұлықын ұлым бірігі дейді стадаға. Ол бар. Оттарға даған, атын дағаны ұстадыларға наставник құрдық бөлтін. Үйте пенсия барым барам, онша алып өләдім. Үлі өз кемегері Дмитрий Константинович сүраған аңалын Елена Федоровна алын білсен, бәйі бәйлерін сөбілені өддіхін өйхен ғыл болын бұроттан оға аймаға түрділер. Бір ұстадыға жәбі, мен өлі бұды өбіт тұққар. Мен болы чуым білі әтәбейін, тұғын өйін Табахаттар төрөпүтүккө олтура жандарын суолуна баран билигин табага үлөлү хам сысылжар болан, төпүриннер жекерген табай дитин сүрүн жарактара иннеге кескиллех. Гудея Андросова, Василий Николаев, Сахат Элбиенте, Анабыр.